Hello, ripengrang, nasomangna sakanthikhon rimsaksuwa, anga gesa biyapo iba, binela, ya baganko, nasomang nina manenga, ya binela nursery ni owner ko anga singgen, nasomang niye dongbo. Rimsaksuwa, na ya binela ni owner mo? Owa binela ni owner. Na ngode phone number ona mangen mo? Angni phone number 9401636138. Aro anga screen no ongen, nasoma nina mangen, address ko agana mangen mo? Address de jingni song Niapoli, aro district Goalpara, Assam. Aro yachi North Garo Hills niba jingha sephanga wan Assam, Meghalaya border. Damastoni, Damas songoni sephanga, aro ichi Dudhnoi niba jingona sephanga. Uni gimin, nasimang jemanga niyemang ribana sikbarang donggen sim odi jajrengna gita nangja. Contact kabo, aro jingha ramarango nisue nasimangko rime rabana gita mangen. Angni YouTube video manderang sinya ya mai khamna chulia aro baita bulserang nanga, gena pasko phul ona, bithe ona, pano phala, baita kg rate warang sinya nangna anga singgen, ya baita bulserang ungaha? Ya jingha yade mitam bilsi 4. Aro rugiparang donga, wandike chambal giparang, warang de bilsi 5, mitam highest jingha gechenga oni bilsi 6 nokwain kua. Bilsi 3on bithe nangaya. Yako jajrengna gita nangja, nasimang gegen simong ode, bilsi 3on yani bitheko manaigen. Aro phu yani bibal kharide April oni May ni gnigipa anti ona kungkung bibal onga, aro bibalko tarina gita nanggen, tarijagen simong ode bithe ongjawa. Aro ya gia time o maiba bazar ni urea sar rang maibarang ona nanga nangja? Bazar ni urea sar rangko ona nangja. Manode nasimang machu kiako onbo granko. Gema aro machu kia granko amang baksa mix khai mengba ona gita mana unode ya binila japangara namen tajang a. Aro pura a. Aro ya githing de baita kg rate mana? Ya githingko jingha mije yang ba bilsi December lo de 2000 khai songon phalata. Aro gran kora aha sukan 25,000. Aro ya bano phalna mana? Yade jingha de songonan riba emeng rangpa donga, aro gipinrang ba jamano dao yako gen sim ode phalna gita bano mangen nemeng bithe nanga hode phobol abo jingha agan ataigen. Aro jing songon phal yanona raba emeng jing baksa apsan phalna gita mangen. Mamung sinta khani dongjai nade. Aro ya bithe mai mai khamna chulia, maiko maiko tharia? Jingni nikani gita dia bitheko sense rango tharia, aro un baksana cake, biscuit, aro samrang obo na, ua Sarcoferol samrang, vitamin rang donga, ua rang obo na, aro una bate dingthang dingthang chaani bostu rango yako de gemekon ona gita mana, aro na chakoba thari emeng yako chape cha thari emeng ringna gita mana. Aro ya mai mai japango gena mana? Yako gena de gui japango aro dingthang dingthang bolrango bang·a bolrangon yako de gena gita mana ya. Mamungbo problem ongja? Problem ongja. Aro ya japang de machurang chana chaja? Ya japangko de machu chaja. Maina yani bijak de dobok chajamo? Dobok pa, haita dobok ko de, jingaba dobok chiljaimung uijan, diba yani bijak de thaka jokona, uni gimin machu chaja yako de. Aro ya binela de dingthang dake gena mana manja? Binila ko dingthang dake gena mana, gui japang osa nongaja, bol osa nongaja. Ya nasoma nina manenga, ya, ripengrang. Nina gita manenga nasimang, yan dake post rangko songemeng gena mana, aro dake wa·a post songemeng kosako wa·reng dake gatemeng, uno gena gita mana, chele chele ba gena nangja, dake foot 5 ba foot 4, dake chelkhal chelkhale line dake gena gita mangen, aro manang ode koros donggiparang nade permanent post cement ko tari emeng, uno watna gita manaya, uno de chasong nabua post de nostong jawaha, indiba jingade, dao post rang, cement ni post rangko tari kuja, yan dake gui rangko, gui sia rangko, bol rangko songemeng, aro dingthang dingthang bol thangkham rangko, geemeng chade unon benilako watenga, wan dake nasimang gena siken sim ode, Ge·na gita man·aigen. Aro iya binela dé basko munna? Iya binela bite dé singo dé December lon munna, December lon akna gita man·aya. Aro kasin batgíma jaga rango dé January rango na kungkung dona man·a. Uni gímén singa dé December lon yeno do si dengani gímén. December lon akkémíng singa dé pala. Aro anga kina nangni eno dé puli ba dongamo? Puli bang·a singa nursery taria, jemangan nanggen sim contact number lo kaimíng ribana gita man·aigen, dao puli kuma nasimangna nisukatgen. Rate rang dé agana man·gen? Rate rang ko agana man·gen, dao 170, highest 200 san singa dé, bang·e dam rakke palja. Bang·e dé dam ongjamo? Na iya baita bilsi rang ongaha iya ka·a? Binela singa ge·a bilsi 6 complete ongaha. Bilsio baita kg rang palna manenga? Singa gíthíng dé gíthíng? Gíthíng ko mija ode singa ba bang·e bite man·ang kujani gímén, maina singa iya yang ba bilsi ode kg 25 san palatna man·kuenga, aro iya beng ba bilsi baita kg onggen, singa ba uko dao ikuja, akkani sumai ma masigen, masigen. Aro gíthíng munna gumukan mo? Aro gíthíng wa munna palimang baita rang tangka rang mana? Mijal bilsio? Singa dé munna hoa grande don breja. Uni gímén singa gíthíng kon palbata, gran dona ode singa kg o hajar. Aro bang·e man·gen sim tangka mo? Aro tangka bang·e man·gen sim. Aro huna nangni eno dé koko ba dongamo? Kokua puli kuba man·aigen. Sinta kana nangjo, nasimangna screen o nisukatgen. Te nanga ngo dé phone kabo. Mithila. বহুতে সুধি আছে যে ভেনিলা কিহৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰা হয় আৰু ক'ত বিক্ৰী কৰে, গছটো কেনেকুৱা, ফল কেতিয়া দিয়ে, কেইবছৰৰ ভিতৰত, এই তথ্যবিলাক মই এটা জেগাত আহিছোঁ, আপোনালোকে ভিডিঅ'টো শেষলৈ চাই থাকিব। এই বাগানৰ মালিকক মই অকণমান সুধিম, আপোনালোকে চাই থাকিব। আপুনি এই ভেনিলাৰ মালিক হয় ন? ময়ে এই ভেনিলাৰ মালিক। নমস্কাৰ। হয়, এইটো ফল দিয়াটো কেইমাহ হ'ল এইটো? এইটো ফল দিয়া এইটো এপ্ৰিলৰ পৰা তো, এতিয়া এপ্ৰিল, মে', জুন, জুলাই, আগষ্ট হৈছে, 5 মাহ হৈছে এতিয়া। হয়, আৰু কেতিয়া মানে এই কিবা কৰিব, পকিব? এইটো ডিচেম্বৰত পকিব এইটো। হয়, আৰু এইটো কিলো কিমান কৰি বিক্ৰী কৰিব? আমি হেৰি গছ এটা হ'ল হেৰি 2000 কৰি বিচাৰিছে আমি যোৱা বাৰত, মানে এইবাৰ, এই বছৰ কিমান বা লয়, এতিয়াতো আমি এই দামটা ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু যোৱাবিলাকতে হেৰি 2000 আৰু শুকানটা হ'ল আমি হেৰি 25,000কে বিচাৰিছোঁ। হয়। আপুনি যোৱা বছৰত কিমান কিলোমান বিক্ৰী কৰিছে? আমি 25 কিলো বিক্ৰী কৰিছোঁ। 25 কিলো। এনে কিলোত কিমান কৰি কৈছিল? হেৰি 2000। 2000। হয়, এইটো ৰুই কিমান বছৰত মানে ফল দিয়ে? এইটো 3 বছৰত ফল দিয়ে। হয়। আৰু এই গছটো কিমান বছৰমান হ'ল? এইটোতো হ'ল হেৰি 5 বছৰ হ'ল। হয়, হয়, 5 বছৰ। আচ্ছা, মই শুনিছোঁ, এইটো কি কি কামত ব্যৱহাৰ হয়? ভেনিলাটো? বহুত কামত চলে। এইটো মানে বিস্কুট, কেক আৰু দাৱাই সেইবিলাকত এইটো দিয়ে আৰু পাৰফিউম সেইবিলাকত দিয়ে। চেণ্ট, তাৰমানে চেণ্ট ন? চেণ্টত। হয়, আৰু আপুনি এই বিক্ৰী ক'ত কৰে, মানে জাগাটো? আমি বেলেগত লৈ যাব নালাগে, এতিয়াতো মানে আমাৰ গাঁৱৰ পৰা লৈ যায় মানুহবিলাক আহি আহি। হয়। আৰু আপোনালোকৰ হেৰি এতিয়া ফল বেচাব লাগিলে চিন্তা কৰিব নালাগে, এইটো মোৰ মোবাইল নাম্বাৰ আছে, তাত কণ্টেক্ট কৰি না সুধিলে গম পাব আপুনি কেই মাহত বিক্ৰী কৰে আৰু ক'ত বিক্ৰী কৰিব, সেইবিলাক আপুনি সুধিব পাৰিব। আৰু এইটো কি কি গছত ৰুব পাৰে? এইটো দামোৰ গছত আৰু বেলেগ বেলেগ গছত ৰুব পাৰিব, আৰু post, cement post বনাই না ৰুব পাৰিব। আচ্ছা, এনে ৰুওঁতে কি কি এনে কিবা বজাৰৰ সাৰ দিব লাগে নেকি? বজাৰৰ সাৰ দিব নালাগে, গোবৰ সাৰ আৰু গোবৰ সাৰটা মানে মাটিৰ লগত মিক্স কৰি দিব পাৰিব আৰু অকণমান ন? ডাইৰেক্ট দিব পাৰিব গোবৰ সাৰ। আৰু শুনিছোঁ, আপোনাৰ ইয়াত মানে ককোৱা আৰু ভেনিলাৰ পুলি আছে বুলি? ককোৱা আৰু ভেনিলা পুলি আছে। হয়, এই ভেনিলা পুলিৰ দামটো? দামটো হ'ল 150 আৰু 200 এনেকুৱা। হয়, আৰু ককোৱাটো? ককোৱাটো মানে ডাঙৰ সৰুকে চাইজ মানে 40 টকাও আছে, 35 টকাও আছে এনেকুৱা। হয়। শেষত আপোনাৰ ফোন নম্বৰ আৰু এড্ৰেছটো দি দিব। মোৰ ফোন নাম্বাৰটা 9401636138। Aro village ta Niyapoli, Goalpara district, Dudhnoi ওচৰতে হয়। হয়, আৰু Assam Meghalaya border. Assam Meghalaya border হয়। হয়। আৰু যদি সদাশয় ব্যক্তি যদি নাজানে, তেতিয়া ফোন কৰি কিনা ফোন কৰি কিনা আহিব পাৰিব। আৰু সুধিব পাৰিব। সুধিব পাৰিব। আৰু কোনোবা যদি গুৱাহাটীৰ পৰা আহে বা বঙাই সেইবিলাকত যদি আহে, বা আগত ফোন কৰি কিনা আহিলে আমি ৰাস্তা লাগে আপোনাক হেৰি লৈ আহিম। নিশ্চয়, নিশ্চয়, নিশ্চয়। ধন্যবাদ।